Therie nu Kepenuopfü thezieyawe, puo nko peteko khrie di, teisozha kevi puo pie uko tsü lashü, bavüdo hau pie uko tsü lashü di nko bu, u thuo u chü ba nu ba shierei, puo rüso laliekevi tei ngukelie la u neiyawe. Kemesa Ruopfüu nko donu ba zo, süla Ruopfüu bu, tsiedo rei, Kepenuopfü kerüsuo mhatho pete nu kehoupuorei khroshü, nko bu tsiedo rei Kepenuopfü medo si kesa lakelie tei chülie thenyü. Kerüsuo mhathoko geinu Kepenuopfü za bu zapu zayie chüliecie. Jisu Khrista nko kelakelieu za nu kenei salam pie nieko peteko petsokeshü chüshüya. Kecha chülie di keze kerüsuo mhathoko chü votatuo we. Kekhrie kemesa hieko Kepenuopfü, no hieko khriethor zo di, hieko kehoupuorei pekru rügo khruohi ze vor di, thie kerüli teisozha, kemesa teisozha ha rei pie hieko tsükeshü la n pezieyawe. Hieko n la nu vi shürhotuoya, hieko n la nu harhei meletuoya. N kekhrie dzieu rüdi rülita mo di hieko peteko rügo setuoyakezha la n pezie we. N rübei rheiketuo Kepenuopfü zo, n nuonuoko n kepelemiako, hieko keze di n rüsuo zhie we. N rüsuo mo di hieko supuo rüsuota, hieko mhodzü nu vorya we. N kekhrie, n ketsi kevi, no hieko ngukemezhieko rükra di, hieko n thezieya we, hieko n rhu di mhodzü nu vorya we. Niepuu, no tsiedo rei, hieko kehoupuorei khruohi lashücie. Hieko puotei haikecü puo ze kese di vorzhie, derei no mha peteko ngu ba zo, no mha peteko si ba zo kecü le di, hieko n khremer ba we. Puotei hau nu hieko bu n medo rei si peviko saliekevi ngumezhie di hieko kehoupuorei khruohishücie. Hieko bu no hieko khriekecü rükra di, n khremerü, n kepele, n die ze nu, n khrüprei nu, n pie kerieu chü di lhou zhüliekevi, no hieko kehoupuorei khruohi lashücie di hieko khapie n peleshüya. Tsiedo haidi keze kerüsuo mhatho chü votuo. Japie n liethomiako zhapu mhoshüshü sidi, hieko kehoupuo bu rei tsiedo rei n medo si kesa lakelie, Niepuu kerüsuo nu krotho di hieko nei lakelie, Ruopfü nu hieko pie se lakelie, hieko bu hieko chü kesa lakelie teipuorei chülie thenyü, mhatho sedekelie pete pie n peleshüya. No ngumezhie di hieko khruohishü mu, theja kesa pie n kerüsuomia peteko tsüshücie. Tsiedo kerüsuo mhatho chükecü pete geinu, n za bu nu zapu zayie chükelie chülie thenyü. Jisu hieko kelakelie za nu cha we. Amen. Nko peteko keze di, Kepenuopfü tshe mu puo rüsuokie, sede tsali khu 397. Jisu za ki a kenei. Nko cierei peteko keze di, tsali puo keli lalietuo, tsali khu 310, Jisu a khrieu zo. A kiü di a nunyüta, Jisu medo phre zo, puo Kepenuopfü nuopfüliu, mu puo a zeu zo, Jisu a khrieu zo, puo mha pete pie a tsüya, peteko yo puo vie tsü la, kidi a nunyüta, Jisu a khrieu zo tsü la. Krütimia ki themvü pete, teiki chünie rei sa, süla pete puo vie phre zo, mu puo a zeu zo, Jisu a khrieu zo, puo mha pete pie a tsüya, peteko yo puo vie tsü la, kidi a nunyüta, Jisu a khrieu zo tsü la. Puo kerütso di puo zeko ze, kijü la tsütsü ki, a kedipfü a neituo ga, puo a zeu tsü la, Jisu a khrieu zo, puo mha pete pie a tsüya, peteko yo puo vie tsü la, kidi a nunyüta, Jisu a khrieu zo tsü la. kekuo vorta zhie, u michie rei krako te, we si tuo bate, ha hai vorta ro, Jisu kevor di penuote. We süla sie teigei meholie khe, kehou geinu puo la vortuo. Cha mo di we puo zayie ngutuo, Jisu kenu teiso sü kide u neituo shi. U khie u mhu terhü chü, keze kesuo chütuote. Themia kemezhie, kengu kemekra rei Jisu u phaprishütuo. We süla sie teigei meholie khe, kehou geinu puo la vortuo. Cha mo di we puo zayie ngutuo, Jisu kenu teiso sü kide u neituo shi. Nie nu kemezhie ta hie, sidi puo u ki puya. Puo tuota shierei, khunhie la vortuo, puo u kha kemerüwa lho. We süla sie teigei meholie khe, kehou geinu puo la vortuo. Cha mo di we puo zayie ngutuo, Jisu kenu teiso sü kide u neituo shi. A tsie kethodie phrüshüketuo liro Tita thuthe 2 khuso 11 nu vo 14. Kekreilamonyü Ukepenuopfü ngukemezhieu themia peteko kelaliekevi se si pengushüte, süu u pethapie u bu mha kesuo shüko mu kijü vieko kemehou khawa di u kethe kerepfü, dietho, mezhü mu Ukepenuopfü khrüprei di kijü hanu lhou tuolieketuo la. U bu u siedze kevitho-u süu sü Ukepenuopfü mu u kelakelie kezhatho-u Khrista Jisu zayie chü di mia mhingu chü vorketuou pfhe keba ki, puoe u kesuo khieko nunu u rhalie mu u khrü kemesa pie puo thuo puo themia kro puo chülietuo, u bu mha kevi pete nu u rhie chülietuo di puo kelhou khashü. Nieko pezie. Maranatha, teisozha puo, Ukepenuopfü kedi penuoko laketa la Kepenuopfü pezie we. Tsiedo uko keze di siedze kemerü kevitho-u ikecü Tita 2:13 pemvü di kezanyü ba. Tita thuthe 2 khuso 13-u a va puo phrüshütuo. U bu u siedze kevitho-u süusü Ukepenuopfü mu u kelakelie kezhathou, Jisu Khrista zayie shü di mia mhingu shü vorketuo pfhe balie nuya. Kecha puo shülie di ko Kepenuopfü die kezakecü tei selietuo, kecha chülietuo. Tei peso gei ketuo kemesa kerhei Kepenuopfü, rheilakesi teiso hau khalapie hieko tsükeshü la, hieko nei di n kerüsuo nu la vor n mhodzü nu ba. No ngumezhie di, n kemesa ruopfü pie a ha rei ketsushülie di, a bu n die ca puo kenie pukecüko nu, n kelekemhie mu n medo kemhie tuo di puliekevi shüshücie. Japie kerünyüko rei tsüshü di, kerünyüko bu rei puoca puo la silie di shü mu zekecü nu khashüliekevi shüshücie. Kepu kerünyü pete gei n theja bu ba di, mhatho hauha geinunu thie rei n za bu zayie shülie thenyü. Jisu hieko kelakelieu za nu chaya we. Amen. Tita thuthe 2 khuso 11 nu 14, nethe hauha n die cha puo sentence puo zo, mu die metsoko hakemhie di puse parlie vituo nhie. Ukepenuopfü ngukemezhieu thuo kelakelie se vorshü, mu ngukemezhie sü u pethapie u bu kephouma kijü hau nu mesa mezhü miatho di, Niepuu Jisu zayie shü kevor pfhe balie nuya. Ngukemezhie hau u shü kemesa pie u bu puo themia shülieketa la, u bu mha kevi keshü nu u rhie shü balie nu u ki puya. Nethe hau Ukepenuopfü ngukemezhieu kepelemia kelhou nu kedipuo kemhie di mhashüya shikecü pukeba ngulie. Derei tsüdo uko keze di u sieze kemerü kevitho-u ikecü cayieu nunu mha huoyo keze kezanyü ba. English nu liro, Our Blessed Hope isi. U kemerü kevitho-u, morei u sieze kevitho-u idi uko puya. Mu tsiedo a rhekesa pie u sieze kemerü kevitho-u isi di dieca puo kenieko kezashünyü ba. Therieu, u sieze kemerü kevitho hau kedipuo ga? Kedipuo se u sieze kemerü kevitho-u üdi pulie vituo ga? No Jisu Khrista pele vorkecü, kedipuo merü di no Jisu pele ba ga? Tita 2:13 nu kepu liro, Niepuu Jisu puo kehou, puoca puo kepelemiako zelieketuo la, teikhrie nu kerketuo hauha se u sieze kemerü kevitho-u isi di pu. Niepuu Jisu zayie shü di va kenieu kijü hau nu la vor di puo teicie 2000 kedi shütuo. Derei sümhodzü puo teikhrie ki ker di puo kepelemiako shüsekho di teikhrie nunu puo ze kesetatuo. Mu süu se shüsekhotaketuo isi di puya. Hau Thesaloniako kerieu 4:13 nu 18 nu ngulieya. Mu shüsekhoketa hauha vorwaketa sie, Khrista ngumvü sü partuo, mia mhi ngushü partuo, mu süsie teicie 7 kijü hau nu kemezhie phikecü tei vortuo. Mu kemezhiekecü süko Pesikeshü thuthe 6 nunu vo di thuthe 19 nu thupie ba di ngulieya. Kepelemiako shüse teikhrie nu kho di Niepuu ze kesetaketuo hauha se, u siedze kemerü kevitho-u isi di pukecü ngulie. Kedipuo la di shüsakuotaketuo hau se u siedze kemerü kevitho ta ga iliro, puou rhalieketamia shü di we mhodzü u Niepuu ze kesetatuo. Puo kedipuo kemhie tuo ba shi we sü ngutuo. Telhe kesha shie sidi puo ze tuotatuo. Vitsikecü kelhou shüpfülietatuo. Kephouma phou khawatuo, kephouma kijüu khawatuo, sidi Niepuu ze mhodzü kengutaketuo la, hau se u siedze kemerü kevitho-u isi di pu. Siro ca kenieu liro, we Jisu ngukelie nhie we rei puo mhietatuo isi. Johan kerieu thuthe 3 khuso 2 nu uko sü ngulieya. Cie retalie kevi mo hauha, cie retalie kelho mo shüzelietatuo. We Niepuu Jisu kikemhie tuo shi, sükemhie tuotatuo uko rei puo mhietatuo. Zayie mo shüpfülietatuo, ruopfü mo shüpfülietatuo. Korinthmiako kerieu thuthe 15, 35 nu, 55 nu pupie kebako, we süko ngulietatuo. Kidepuorei u neituo shi, kidepuorei u ngutuo shi. Kesia penyülie di kuokelie kelhou ngulietatuokecü la, hauha u siedze kemerü kevitho zo. Seu liro, we teigei kedi welietatuo. Shüsekhoketa nhie, zayie shü di we Niepuu keba nu votatie, u ki ketho nu votatie, sidi u kekhriemiako rei ze kengu di, telhe kechachie we Kepenuopfü mhodzü nu lhoutuotatie. Haha la, hauha u siedze kemerü kevitho we. Ca kekrei puo liro, kepelemiako shüsekhoketa sie, kijü hau nu teicie thenie kemezhie sekecü tei vortuo. Kemerei zokecü tei vortuo. Derei kepelemia kemezhiekecü tei hau nu philie lho. Süla shüsekhotaketuo hauha u siedze kemerü kevitho di uko pulie vi. Teicie thenie kijü nu kemezhieketuo zeko, Pesikeshü thuthe 6 nu vo di thuthe 19 nu mehoshü ro ngulieya mu, kemerei thor zo kecü tei puo kijüu gei vortuo ba mu süha vorketuo tei penuo bate. Derei kepelemiako la we, kehounhie puorei Niepuu kimhu nu ker di shüsekhotaliekevi tei nu bate. Kidepuorei u nei shi, kidepuorei u nou mvü shi, siedze kemerü kevitho ngulietaketuo tei penuo baketa la Kepenuopfü tshe we. Kedipuo kemhie di we siedze kemerü kevitho hauha nyilie vituo ga? Thenu kedilie, Niepuu Jisu pelelie, mu n kelhou khapie Niepuu Jisu tsüshülie. Mhaca se hako shülie di no siedze kemerü hauha nyilie vi. Thenu kedilie di Jisu pelelie ro no kemerü nyilietuo. Kedipuo la thenu kedi morosuo ga? Uko peteko rei si mu kepu baya. We kephoumamia, mu kephoumamia, Kepenuopfü ngumvümia shütuote, pejopie mi zie nu shükewa zo. Kephoumamia, kephouma nunu thenu kedi di rei se Kepenuopfü ki vor morosuo. Süla thenu kedikecü, a kephoumamia mu a kelakelie se morosuo isikecü pevi di Niepuu Jisu ki vor morosuo. Siro kekrei puo liro, kephoumamia kecü la kephouma mhathoko shütaya. Kephouma shükewa la kephoumamia te ikecü mo di, kephoumamia kecü la phouma zo di penuolie, kephouma shü zie nunu penuo vorkecü la kephoumamia te, mu süla uko kephouma mhathoko shütaya. Süla kephouma mhatho shükewako la kejo vakelie se morosuo mu kejo vakelie ngulieketuo la u kejo phra morosuo. Süla kelakelie ngulieketuo la morei rhalieketuo la kephoumamia mu kelakelie se morosuo kecü sü pevi di, we Kepenuopfü ki vor morosuo. Mu kekreiu liro, kephoumamia kecü la kephouma mhatho shüwate, a kephouma mhatho shüwate mu a kerükrüte, a zhote le, a kerükrüte le, a shüsa lhote Niepuu, a kejo vashücie, idi Kepenuopfü ki vor liro, süwe thenu kedikecü. Kephouma nunu, mu kijüu menguko nunu, rürei se di Kepenuopfü ki vorkelie thenu kedikecüwe. Kekreiu liro pelekeshü, Ukepenuopfü puo ba tuo zo ikecü pele morosuo. Kekreilamonyü Ibriko 11:6 nu pushükecü, kepele se mo di Kepenuopfü neishülie kenjü. Kekreilamonyü puo ki kevormia puo ba zokecü pele morosuo isi. Kepenuopfü puo ba idi peleshü morosuo. Siro Niepuu Jisue Ukepenuopfü zo, mu puo kijü hau nu vor di kephoumamia la siashü. Krus geinu siashü, mekhru nu le, di puo zha se nu rheilalie. Pelekelieu kelalietuo, sü peleshü morosuo. Ibri 11:6 nu pukecü, kepele se mo di Kepenuopfü neishülie kenjü. Kekreilamonyü puo ki kevormia puo ba zokecü, mu puo pfhü kevormia puo mhametho pie tsüyakecü pele morosuo isi. Süla Kepenuopfü puo bakecü pele morosuo. Siro Niepuu Jisue Ukepenuopfü zo mu puo kephoumamia la kijü hau nu vor di Kalvari krus geinu siashü. Sidi puo kesia penyülie di puo rheila siate. Puo pelekelieu kelakelie ngulietuo. Hauha peleshü morosuo mu hau pelekelie geinunu kechachie kerhei ngulieya. Rommiako 10:9 mu 10 nu hakemhie di pu. Kekreilamonyü no Jisu se Niepuu zo kecü n tie nunu pu phralie liro, mu kesiako donunu Kepenuopfü puo shü perheilietacü n nunu pelelie liro, no kelalietuo. Kekreilamonyü miatholieketuo la themia u nou se pelelieya, mu kelakelie ngulieketuo la u tie se phralieya. Ketho die pukecü, kehoupuorei puo pelekelieu bu thengashütalie lho zo, isi. Uko pete kephoumamia, kemiatho puorei jüte we, pete kephoumamia we sidi Ketholeshü pu. Mu kemiatho kelhou ngulie mo liro kelakelie ngulie kenjü. Derei uko bu Niepuu Jisu pelelie di Jisu kemiatho nguliekevi Kepenuopfü ngukemezhie nu khapie uko tsüshü. Süla thenu se di Jisu pelekelie geinunu kelakelie ngulieya. Kemiatho kelhou ngulie di kelakelie ngulieya. Süla thenu kediketuo la thenu pie peleshü morosuo. Mu thenu pie pelekeshü geinunu kelakelie ngulieya. Thenu khapie puo tsü mo di, thenu kedishü mo di, pele ba ba rei kelakelie u vielie lho. Kekreilamonyü Ketholeshü pukecü Khrista Ruopfü nyikemomia puo vie mote we isi. Kepele geinunu u khapie Khrista tsülie di, Khrista Ruopfü nyilie di, kelakelie, kechachie kerhei ngulieya we. Mhaca seu liro thenu kedilie di, dieliekeviu liekelie. U khapie, sidi u khapie Jisu Khrista tsükelie. U kelhou khatsipie Niepuu Jisu tsülie. Niepuu Jisu pie u kelhou Niepuu shülie. U thuo u kelhou Niepuu shü cha mota di, Niepuu Jisu bu u kelhou Niepuu shülietakecü. U khapie puo tsüwatakecü, we puo vie shütakecü. U kepele nunu u khapie puo tsükewa. U kelhou surrender shüpie Niepuu Jisu tsükewa. Sieze kemerü hau nyilieketuoe, thenu kedishü, Kepenuopfü kelakelie shükeshü pelekelie. Mu thenu kedilie di, u khapie Niepuu Jisu tsü di, Niepuu Jisu pie u Niepuu shükelie geinunu, siedze kemerü hau nyilie vi we. Kehoupuorei mhale kesashü di, kepele nu ba mo mo shi leshü di, thenu nunu Kepenuopfü kepeleu shülie mo ba lo liro, nie nu kedishü di, nie nunu Niepuu Jisu pelelie morosuote. Puotei ba motatuo bate, Niepuu Jisu la mhai vortatuo bate. Süla dozhülie morokesuo teiu te we. Uko ha teisozha thelathoko nu lhou bata tuota zo. Ketholeshü nu kepu siedze dieko shükra miemie, meyie miemie vorta zhie. Tsiethie May zha 20 nhie Microsoft, Bill Gates bu ta ze di mhashükeba company-u, uko cryptocurrency hauha patent la WO/2020/060606 isikecü uko pushüwate. Süsie coronavirus hauha parkecü teiu nu, Bill Gates-e hau kegedaru la puo shükiraka huo kekhruohi ba. Mu puo daru patent hu shierei puo 060606 isi ba. Mu puo daru hauha shülie di mia gei sede par liro, puo quantum dot tattoo moro chip implant sü sa shüketuo puo mharhü sünu ba. Mu hauha puoca no n gelieta ro no n certificate batatuo mu sü liro, tattoo puo moro chip puo implant chülie di sü nu batatuo. Thie uko dukan nu vo liro, no mask, no entry isi ba. Mu hau parta liro, hau bakemoko bu lelie lhokecü sü partuo. Mu hau bakemoko, vaccine hau geliekemoko, süko sü mhakhrü mha zelie kenjütatuo, dukan nu lelie kenjütatuo, kam shülie kenjütatuo, isitatuo ba. Mu mha hakoa pete hasie Antichrist-u par liro, kedipuo shütuo di Ketholeshü nu pu ba süko pete shü vortuo mu, puo shau pete kese baketa uko ngulieya. Puo kegedaru, puo Luciferase isikecü setuo ba. Mu hau Raphael Dubois ükecümia puoe thezau se keriethoshü si. Mu hau oxidated enzyme puo. Mu hau liro biotechnology nu seyakecü, mu mha kekrei nu seyakecü vie puo. Mu puo daru rei puo Luciferase isikecü setuo ba. Terhuokesuo zasiko, zako, meyiemia parcü, Satan kerüsuo rei kramia cü, uko puotei haikecü puo nu lhou ba. Siro scientistmia puo pukecü microchip sü pie themia gei khashü liro, puo battery sü bu puo kerheiro balieketuo la kele se morosuo idi themia mo gei kele pfü vokecü nu theshü kenie nu ngulie isi di pu, puo liro u teikhie nu, mu puo liro u zie u za, u zu ca nu, isi di ngulie si. Mu Pesikeshü 13:13 nu 18 nu liro, nhachü puo number pie kedi kedi kemo, themia pete gei shükecü sü, u teikhie gei mu u zie u za tsa isi di hazü nu pupie zhüwate. Mu thie chip implant chüketuo shüko si, lhako si deyo puo zo mu sü implant chüshüketuo, mu battery sü bu ba chalieketuoe, u teikhie nu mu moro u zie u za tsa theshüko rei pfhütsi se vor bate, süsie microchipko rei shü se bate. Antichrist-u par di puo number-u se parshü kemoyo pfhe keba zote. Stewart puo World News Briefing isikecü TV puo petseya mu sünu, Dennis Swick isikecü puo interview shü. Mu unie kerüchü keba nu Elon Musk bu satellite 12,000 pie orbit nu khashüwaketuo puo tsüwata sidi unie kepu ba. Mu Elon Musk pukecüu liro 12,000 mo di 40,000 khashüwatuo isi. Mu hau teicie pengou tso kemo nu shüwatatuo isi di pu si. Mu 40,000 pie orbit nu, satellite 40,000 pie orbit nu shüwata liro, internetko, communicationko rükrie thortatuo isi. Süsie, kijü kepuo pete nu TV ngulie vitatuo, television ngulie vitatuo isi. Pesikeshü 11 nu japumia kenie va puo par di unie Kepenuopfü kekuo se di japushü, keno unie dukhriwa di unie khru mo di unie khapie rüna nadiu nu shao nu khapie ba di kijü peteue ja se di puotei unie mehotuo isi. Kijü pete isi di pu. Mu satellite chüpie orbit nu shüwata ro, kijü peteue unie meholie vitatuo. Süla mha hakoa pete Ketholeshü nu pupie zhükecü kemhie tuo di shütsilieketuo la, mhako pete shütsi vorta zhükecü uko ngulie. Thelau u kele ki ki rei penuoko bate. Khrista la vortaketuo, teisozha thelako penuo bata liro, kepelemiako shüsekotaketuoe penuo thorta zo, kikha ki thata zo, süla we dozhülie morosuote. Khrista pie u kelakelieu mu Niepuu shülie di we dozhü ba morosuote. Huomia Jisu Khrista pie u kelakelieu mu Niepuu shülie molo liro, nie puotei hauha pfhesa ba hiecie, derei nie Jisu ki vorliecie. Kephoumamia mu kelakelie se morosuo di thenu kedi di Kepenuopfü ki vorlie di Jisu peleliecie. Nie khapie Jisu Khrista tsüliecie. Siro nie Jisu Khrista pie nie kelakelieu mu nie Niepuu shülietakecüko dozhüliecie, mha kevi shücie. Mia bu dieliekeviu silieketuo la, dieliekeviu pushü di mia bu rei dozhüliecie. Thie ha dieliekevi kezakecü teiu te. Dieliekevi zhapu la u kevitho-u khashücie. U teiu zha, u kishükinyi, u mhaphro khapie dieliekevi zhapu nu khashücie. Sieze kemerü kevitho-u a ngulieketuo penuo thorta zo. Kehounhie puorei vortaliekevi, nguliekevi sünu bate. Süla u bu u nei di, die hau pie hoho nu thu pelolie isi di Ketholeshü ki pu. Kijüu liro, haidi re mimie, kemezhie mimie, mha kesuo kra mimie, dietho kemo, puotou kemo kra mimie votalie vi, derei hako kra mimie vorkecü ki uko la we, rhalieketuo teiu, shüsekotaketuo teiu, u Niepuu ze keselieketuo teiu penuoketa la, uko bu u neilie mu, huoniehuo nu thu pelo, huoniehuo khruohi, huoniehuo nu shü kethepfu, mu keze di mha kevi shüpie Khrista zayieu shüzhü zoliecie, isi di Ketholeshü u ki puya. Kehoupuorei dozhü se di Khrista la kevor pfhe mu la ba zoliecie. Tuoshütatuo baketa kemhie di lhoushüliecie. Kijü hau u ki ketho mo, uko sü puya. A rüvemia zo isi di keliya. We rüvemia isi di puya. Derei u kelhou mehoshü, u mhathoko mehoshü ro, hauha u ki kethokecü kemhie, u kele pete, u nou pete pie kijü nu sidi mhashükecü uko silataya. Derei thie we, uko u ki ketho nu votaketuo penuo phiketa la, u ki ketho nu voketuo la, tuoshütuo baketa kemhie di lhoushü morosuote, mu sidi lhouketuo teiu nu te we, kekhrie kezemiako, dozhüliecie, mia bu rei dozhülieketuo la, mia la rei u nou meca di, mia la rei mha kevi shüshücie. Kepenuopfü zhapu la u kehoupuorei thehie shüshücie. Mha kevi keshü nu u bu u rhieshüliecie isi. Uko mha kevi shüya zolie mu u sieze kemerü hauha, kevitho hauha pie u mhodzü nu shü di, hauha la u nou nu u nei di, Niepuu kevor pfhe mu la ba zolie. Kepenuopfü kinu kevor nuneu bu kehoupuorei khruohishü mu kehoupuo nu rei shü penyü pie puo la kevor pfhe la di mha kevi shü zota, puo la kevor ze kesekelie shüphre hulie thenyü. Kepenuopfü bu japie rünyükelie peteko tsücie. Amen. Tsieko keze di thekha tsali kelilietuo, tsali khu 143, Jisu sela a rheiliete.